Ok, anto p'esei na un dado momento m'a disidí, m'a wòrdu pidí si mi kier a bai yuda Sint Maarten e tempu einan na departamento di imigrashon, pasobra den kòrps tambe mi tabata ta tin diferente funshonnan. Un di nan tabata ta mi tabata hou vreemdelingenpolitie, na unda ku einan m'a wòrdu pone den kontakto ku e mundo di stranhero, vreemdelingennan. Anto Einan eigenlijk a habri e kaminda tambe na 2002 pa hunto ku señor Chu Rincones den opdracht di defunto minister Rudy Croes pa lanta e departamento di Warda Nos Costa bou di Cuerpo Policial. E ta un afdeling bou di Cuerpo Policial y einan m'a keda mas o menos tres aña tambe. Anto lantande a siña mi masha hopi mes. Y despues di esey bida ta haci, bida ta un circulo no. Ami ta mi ta pensa hopi ariba e tipo di conan ey anto Uiteindelijk, bida a hasi ku promé ku mi a bandoná kuerpo awo, tòg mi mester a bolbe bèk na Warda Nos Kosta pa yuda nan lanta e lugá. I esei mi a hasi tambe. I pero tur hende konosé Trudy Hassell, ami ta un hende por ta demasiado stret. Ami ta kere den lei, i lei ta konta pa tur hende igual, pa mi tambe, pa mi yunan, pa tur hende. Anto no ta tur hende ta komprondé esei. I ora mi a bai awor e ora na Warda Nos Kosta mi a hasi mi bèst Pa por cumpli cu tur e tareanan cu awor a haci pa mi laga un departamento atras cu tawata corecto y haci su trabao debidamente. Mi ta caracterisa tur mi mi trabaonan cu mi a haci entre otro na kia tambe unda mi bay pasobra mi tawata hopi interesa pa siña conoce un tiki mas e mundo di detentie, di hendenan cu ta cera. Mi tawata kier a conoce con e cos ta bay na Aruba y Tur e diferente departamentonan ku mi a traha a amplia mi mente i konosimento di unda tur kos ta preto ku blanku. Semper tin un tin un pakiko pero tin un pasobra tambe. I mi ta kòrda un tempu mi a bai publikamente papia over di tur hende tin un derecho ariba un di dos chèns, un second chance. Hopi hende no a komprendé kiko mi a bisa pero te dia di awe mi ta para tras di e deklarashon ei pasobra tur hende meresé un second chance. Nos tur ta kometé eror den bida I mi ta kere nos tarea ta komo no solamente komo ser humanonan pero komo profeshonalnan pa purba di yuda pusha tur hende den e bon direkshon, no den e mal direkshon. Anto esei semper tabata mi konvikshon tambe komo polis. Si bo ta hasi fout, nos leinan ta bisa ku bo ta haya but òf bo bai será, pero esei no ta final. Bo tin ku siña di e fout, anto nos tin ku siña bo, pusha bo den e direkshon bon ku bo tin ku bai. Por ehèmpel, si mi ta haya un persona, lokual ku a pasa den mi kariera, konstantemente ta stür burachi, mi despues di mi di dos biaha mi ta bis'é, ey, mi ta kere ku bo mester kuminsá pensa pa bo stòp, pasobra bo no por sigui asina. Awor aki nan, danki Dios, nos ta para bo, pero tin kasonan na unda aksidentenan fatal a tuma lugar i ku ta lamentabel. Dus tur e konan aki, esei ta mi kariera eigenlijk, na unda ku mi a purba di hasi mi trabou, sirbi Aruba mas mihó ku mi tabata por i no ta tur hende tabata komprondé tin biaha pakiko i kon mi tabata hasié, pero mi a hasiel solamente ku bon intenshon.